Yening thagi matamda pangthokpa Hindu lining chatpasingi yamna nungairaba kumhai ama oiriba yausang kumhai da pangthokpa Holi Palada dol dulok yaunai yaudaba yade Holi Palagi punglon asida tongan ba punglon amadi sathe kaya hapchinduna anauba dol duloki masak ama malemgi miyamda top na udpa ngamlakli masi artist amadi lam masda lairiba oza singi hai singbanani haina laudaba yaroi hiramasigi matangda Tom TV gi akhanaba pauta mama Yening thagi matamda pangthokpa Hindu lining chatpasingi yausang kumaiga tatna thanaba yadraba masak ama hairagadi Holi Palani. Holi Palagi isaidadi dol dholak yaudaba yade. Dol dholok hek yaudabada Holi Palagi chapchaba masak adu uba ngamde. Miyoibagi pukning wakhal yening hulanba ngamba dol dholok asi ngasidi miyamna yamna pamba pung makhala mo irakli. Dhol haiba maga dholok haiba pung makhala maga pullaga punna yeminaba punglon makhala sui yausang kumhai manungda sakpa Holi isaida mapung oina sizinai. Dhol di thinba matamda sathe kapunna chatminai aduga dholok na mapung oina punglon da chatmani. Atopa furup singnadi dhol dholaki punglon amadi sathe kasui drum dance hairaga khangnai. Ngasidi dhol dholok thinba artist marang kaina thorakle masi Manipur gi oina afaba khudam amani. Dholok se koina Holi gi matamda ayamba sizinaba jantra makhalamne aduga lai haraugi dasu dholok si dum sizinai aduga hojikti koigi stage ki performance da koigi masi choreograph oina semaga dholok se koigi synchronize me amama tawraga smaina stage ki performance sing sida hojikti sizinare Dhol dholak thinbagi kala asibu pamchaduna changlak pangang kaya ama punggi oja Biswajit na kanna semkal hauri. Holi Palagi punglon asi khaktanatana atopa punglon kaya ama su tambiduna malemda dhol dholaki top masaka mo uhannaba oja Biswajit na angamba panggal puthok hauri. Dhon gidi thodona yam ka hana marol habadi laite du ma gidi tawgamba khoigi phan khoigi chongba phanba laiba hunba masagi activities to adumba oina yamba jasingna sum takpi bada koy admana thengnajai aduga dholok ki marol adum laijai gi mathak ki oja singna laikdraba oja singna koida takpiramba adumba graph adigi madugi cholong gi mawong je yamba koi thoidona kaihan jade aduga matam gi matungina khitang khogi punglonda saronda adigi movement torokpada adigi graph torokpada kitang ahongba adigi kitang changing adumba khardi khoi dum tawjai Kita nasi dah isoi nam soal agak isina pun pungi lain jida pun cakap sih juga nong apa mi oi mina sih anak jadi. Kena kasih amat tahu bahaya kan aku gilam set bebar apa sih adum mungkin lonya rasakan ni hari kena kasih tahu lam set bebar sih jauh datar kerja kena kasih tahu basi amna Pebam jada batu tan. Holi Pala isai oina dhol dholaki top punglon leijarabasu miyam da show oina utpa matamdadi tongan ba punglon kaya hapsinduna miyam yengba nungai na bahonai. Malem gi miyam na thoidok hendok na pamnariba dhol dholaki art form asi hena chawkhat hannaba inkhalak liba artist kaya semgatpa yamna maktangai fadi haibagi wakhalonda angang singnasi semgatpani hainasu oja Biswajit na phongdorakhi. Holi gi matamdana Holi jidedi isai gi oiba mayam ama sala kanda isai dugo chana na ba punglon thinba adagi isai du lepra kanda magi dol gi dholok gi magi tawbangamba phajana ba adumba mayam ama tawraga cholom haptuna khotana yeidana thinbani aduga stage kina isai yaudana dol ga dholok je khoi gi minute ki matungina minute kun utpayawi 30 minutes ko utkibayawi state asigi top jago isai pungna chingba art form singa sida khongdariba oja guru singna anoba angang kaya pusinduna semkat na honariba simag yamna faba khongthang amani
ꯃꯁꯤꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯥꯔꯠ ꯐꯣꯔꯝꯁꯤꯡꯗ ꯄꯤꯔꯛꯄ ꯇꯣꯉꯥꯟ ꯇꯣꯉꯥꯟꯕ ꯁꯥꯐꯨꯁꯤꯡ ꯅꯥꯊꯩꯗꯨꯅ ꯆꯠꯄ ꯉꯝꯒꯅꯤ ꯈꯜꯂꯤ ꯍꯥꯏꯅꯁꯨ ꯑꯣꯖꯥ ꯕꯤꯁ꯭ꯋꯖꯤꯠꯅ ꯇꯣꯝ ꯇꯤꯚꯤꯗ ꯊꯝꯂꯛꯈꯤ ꯇꯝꯒꯗꯕꯅꯤ ꯃꯣꯏ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯂꯥꯏꯁꯨ ꯇꯝꯕ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯊꯤꯜꯂꯤꯕ ꯇꯝꯃꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡꯁꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯄꯨꯡꯁꯤꯡ ꯑꯦꯛꯖꯦꯛꯠꯂꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯧꯒꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯦꯛꯖꯦꯛꯠꯂꯤ ꯂꯣꯏꯒꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯌꯥꯔꯁꯦꯜ ꯇꯧꯕ ꯃꯇꯝꯗꯁꯨ ꯃꯇꯝ ꯆꯥꯅ ꯇꯧꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯒꯤ ꯃꯈꯣꯏꯗ ꯄꯔꯥ ꯊꯝꯖꯩ ꯑꯥꯔꯠ ꯐꯣꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯗꯣꯟ ꯗꯣꯂꯣꯛ ꯑꯁꯤ ꯃꯥꯂꯦꯝꯒꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝꯗ ꯃꯌꯦꯛ ꯁꯦꯡꯅ ꯎꯠꯊꯣꯛꯄ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯐꯖꯕ ꯇꯣꯞ ꯇꯣꯞꯄ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯒꯨꯟꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯎꯠꯅꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯍꯩꯔꯣꯏ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯁꯦꯝꯒꯠꯄ ꯑꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯅ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯃꯗꯤ ꯊꯧꯅꯥ ꯍꯥꯞꯄꯤꯕ ꯃꯊꯧ ꯇꯥꯏ ꯍꯤꯔꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗ ꯄꯥꯎꯗꯝꯖꯔꯤꯕ ꯀꯦꯃꯦꯔꯥꯃꯦꯟ ꯑꯅꯟꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯅꯕꯀꯨꯃꯥꯔ ꯈꯧꯄꯝ ꯇꯥꯏꯝꯁ ꯑꯣꯐ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯈꯨꯔꯥꯏ ꯆꯥꯏꯊꯕꯤ ꯂꯩꯔꯛ